Euroopa Liit toetab tihti keskkonda säästvaid ja inimeste tervist arendavaid projekte ning nii sai teoks ka uus koolitoidu edendamise missioon. Eriliseks teeb idee aga see, et toitu käsitletakse laiemalt kui ainult sööklates toimuvat. Tegelikult meil on lapsed päris teadlikud, mis on tervislik toit, aga nad ei tee tervislike valikuid. Seega me siis tahame, et me viime selle teadmise toidu koostisest, toidu tervislikusest lapsele läbi nende käitumisharjumuste muutmise. Tulevad talude külastused, et näha, kus see toit tuleb, kuidas kasvab, milline toit on siis kasulik. Koolis tulevad sellised ühiskokkamised. Lisaks seltsitegevustele soovitatakse tuua koolidesse ka kvaliteetseid retsepte ning koolitada ka kokkasid, et uuendusmeelsus neis püsiks. Läbimõeldud toitumine on väga oluline komponent, et vältida tõsisemaid terviseprobleeme täiskasvuneas. Seega, mida varem sellega alustada, seda parem. Tervisliku toitumise teadmised on juba ka laiemalt teada, et ikka see selline juurvilja osakaal on seal hästi oluline. Ja et siis võib-olla see valkude pool ei tuleks siis ainult lihast, mitte see liha ei ole seal oluline komponent, vaid oleks rohkem ka näiteks sellised läätsesid ja herneid ja sellist taimset valku seal sees. Projekti eestvedajad loodavad, et Tallinna koolid näevad selles head võimalust ning astuvad veel ühe sammu toidukultuuri arendamise suunas. Ma arvan, et koolitoidu kvaliteedis on toimunud väga suur arengu hüppe, vaatamata sellele, et koolitoidu hind on jätkuvalt selline, nagu ta on. Meil täna enamus koolides on võimalik õpilastel valida ise endale sellist toitu, mida nad tahavad süüa. See söögikultuur on paranenud, aga kindlasti on siin veel väga-väga pikad sammud astuda. Projekt kestab 4 aastat ning hõlmab 12 Euroopa riiki.